Пукане театрӗнче 75-мӗш сезон уҫӑлчӗ. Ҫамрӑк куракансем чечен режиссерӗ лартнӑ «Проделки козы дерезы» юмаха хаклама пултарчӗҫ. Ҫӗнӗ спектакль ачасене мӗне вӗрентет? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Спектакль пуҫланас умӗн 10 минут. Сцена ҫинче хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Тумсене якатса пуканесене кирлӗ пек вырнаҫтарса пӗтернӗ хыҫҫӑн артистсем виҫҫӗмӗш шӑнкӑрав янӑрасса кӗтеҫҫӗ. Чаршав уҫӑлсанах вара залра ларакан ачасем асамлӑх тӗнчине путаҫҫӗ. Постановкӑна чечен режиссерӗ Рустам Шахгиреев лартнӑ. Темле урӑхларах атмосферӑччӗ пирӗн хушӑра. Мӗншӗн тесессӗн кашни режиссерӑн хӑйӗн почерк, хӑйӗн ӗҫ майӗ. Пирӗнтен ҫав тери тимлӗ пулма ыйтрӗ. Ҫав тери тӑрӑшуллӑ пулма ыйтрӗ. Пӗрремӗш кунхине сӑмахсене вуласассӑнах тепӗр кунне валли пӑхмасӑр вӗренсе килӗр терӗ. Эпир вара ҫав тери тӑрӑшрӑмӑр. Туслӑ ҫыхӑну иртнӗ ҫул Чӑваш тата Чечен пукане театрӗсем пӗр-пӗрин патӗнче гастрольпе пулнӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Спектакль пуҫланас умӗн Рустам Шахгиреев режиссер пирӗн артистсемпе ӗҫленӗ тапхӑра ӑшшӑн аса илчӗ. Репетицисем ик эрне пынӑ. Декорацисемпе реквизитсене Волгоградри Любовь Запускалова художник хатӗрленӗ. Кӗввине вара Чӗнтӗрлӗ чаршав фестивальте темиҫе хут та ҫӗнтернӗ Андрей Галкин ҫырнӑ. Ку юмахра ӗнтӗ эпӗ паян мӑнук рольне вылярӑм. Ҫав тери сӑпайлӑ, итлекен, ӑслӑ хӗрача рольне вылярӑм. Куракансем ӗнтӗ хак пама пултараҫҫӗ пире, артистсене килсе курсассӑн. Чӑрсӑр качакан сӑнарне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Светлана Кокшина калӑпланӑ. Рольсене валеҫнӗ чухне ҫакӑ уншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Анчах та пуканене курсан иккӗленӳ тӳрех ҫухалчӗ. Качака хӑех выляма пулӑшса пычӗ тет вӑл. Спектакль ачасене тӗрӗслӗхе вӗрентет. Улталаканӑн, суя пурнӑҫпа пурӑнаканӑн пуласлӑхӗ ҫук. Ахальтен каламаҫҫӗ, вӗрен темӗн чухлӗ явӑнсан та вӗҫӗ пулатех. Премьера пулнине пӗлмен эпир, просто ӑнсӑртран. Ман внучкӑсем, мӑнуксем Мускавран килеҫҫӗ, эп вӗсене кунти спектакльсене илсе ҫӳрес кӑмӑлпа ҫӳретӗп. Артистсем вӗсене яланах куратӑп, вӗсем питӗ ачасене тыткӑна илме пултараҫҫӗ. Апла пулсан килӗшрӗ. Питӗ килӗшрӗ спектакль. Ним чухлӗ те ӳкӗнместпӗр кунта килнӗшӗн. Ҫӗнӗ спектакле тепӗр хут юпа уйӑхӗнче кӑтартма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.